Ranting PAUD dan PNM untuk segera mengambil tempat. Mataku, Pak. Hai. Oh. Aman sapa? Lalu apa? Hai. Mana bola? Thank you.